Sayang do su ta miyah quri saw, ga huya saw ptngahan ka rngayan ta qmita klwaan ka quri saw Truku hini sayang ha. Ni ka klawa Truku klwaan hini sayang ga. Yasa brah 42 brah sa siida. Hngkawas sa siida uri o, lala bi ka Truku. Ni qita mniq hini ga, mniq tnpusu hiya ni kika niqan ka saw nii ngahan da ha. Ni quri saw babaw rngayan ta qmita quri saw kklawa Truku qita klwaan hini sayang uri o, niqan ka alang skadang, niqan ka alang huhus. Ni bitaq sayang ungat kana ka sasaw samaw naq quri bitaq sayang ga ha samaw ga. Ni daha quri saw mswayi ku hini sayang asaw bi miying pusu drudan daha. Ni ka inu ka nniqan rudan daha nii, msupu kana ptruy balay msa saw dgiyaq ka seejiq hini sayang da nii. Mksa bitaq saw 37 ka thiyaqan ha, kbaro quri saw thiyaqan hini sayang. Ni ta bi saw 3 ni tuki ni bitaq 4 tuki ka hana dhuq skadang ni quri saw alang huhus uri. Ni gisu rmngaw balay ka dseejiq pgkla quri saw rmngaw hini sayang uri o. Ni muda saw dgiyaq sa siida, muda elug sa siida, lala balay ka ndaan na, huya prngaw ka huya sa ka elug ddaan quri rudan hini suxan ksun. Ni kana drudan hini sayang uri o, ida niqan ka mdudun daha mswayi ku hini sayang uri. Musa miying saw ptasan saw qaras tama nniqan na suxan na quri dupang na ga. Ni ida niqan ka saw dgiyaq uri sun na pklaun. Quri skadang hini sayang o, niqan ka quri saw saan daha bi ta dgiyaq, quri saw utux. Aji do dgiyaq quri saw mrtax, aji do suyang bi qtaan kana saw ida sa qita saw quri hana mhiru sa siida ka hidaw ksun ga kika sun ta paru dgiyaq. Tayka na ka lupung hini sayang gisu psli quri saan ta qmita hrapas Truku tklwaan hini sayang ga. Ni mha psramas skadang ka dhiya hini sayang o, kska hiya o, ida lala balay ka ptruy balay musa dgiyaq seejiq uri ha. Ni ida niqan ka musa qmita alang rudan daha uri. Ni paah ta truma nii bitaq huhus hini sayang uri o, ndaan ta elug bitaq saw 37 ka thiyaqan na o. Ni mksa ta siida o, ida bi bitaq saw 3 tuki ni 4 tuki ha. Ni prajing ta musa dgiyaq sa siida uri do, ini biyaw qtaan ka psaanaq daha elug hini sayang. Paah hini do, ini biyaw psasu kana ka seejiq hini sayang uri da ha. Mtruy balay dgiyaq seejiq hini sayang uri o, muda elug bilaq kiya. Nii duma do kika muda saw elug paru kida ha. Muda ta elug dgiyaq huhus hini sayang o, ida ta mstrung balay ka quri ptruy balay mapa kana qaya seejiq uri ha. Nii snungun hiya ka huling. Ni musa qmita kana alang rudan ka mswayi hini sayang uri o, muda elug lala balay ka daha prngaw, huya sa ka msupu balay dungan nniqan rudan daha skadang suxan uri. Buya o dseejiq pgkla rmngaw kiya ha, muda pgkla ka huya sa ka ndaan dgiyaq skadang. Nengka ha, rucing ni ka rucing hiya. Suxan sbiyaw ga. Niqan hnu hiya ga, huya su rmngaw da mhnang ga. Utux. Utux, utux sa. Hiya ga. Kika pawa bi sa tjiyan Nihung suxan misa 太魯閣戰役的方位在那裡啊，就在六一溪峽谷。其實從這裡看過去，它是看不到了哦，它是在後山。我們也不是要去針對日本人有所抗拒，我們太魯閣族也是為了一個生存部落的一些生存方式啊，一直認為說我們一定要抗拒外來的這種政權，不容許說我們的土地被佔領到，那我們以後要怎麼辦？ Yo, ay. Ya, ta alang ta ta. Ya, ya, paban, sambal yo. Ke, ke. Ga, ga, ga. Pahan bubu ta ga ni. Ga, ga, ya. Tahu ba he? Yo, yo, ya, pahan ta. Ya, ta ayo. Dhuq ta mkala kana dowras siida uri do, ni brah hini do, brnux kida ha. Qtaan ta brah hini sayang pusu karat quri saw qmlahang skangki hini sayang kiya, aji ta pquyux hini sayang ga. Ni dhuq ta alang huhus hini sayang uri do, ni paru balay saw mkraw hini sayang u, ini nami hlay, ka inu ka qhuni huhus hini sayang ha, kika ngalan huhus ksun ga. Paah ta baraw huhus hini sayang ni duwa ta qtaun kana ka suyang bi qtaan gsilung, aji do yayung quri paru uri, aji do dgiyaq quri skadang truma ga. Nini suyang bi qtaan ka dgiyaq sayang nini qtai duri ka siyaw na hiya, gaga mqur 800 hngkawas ngari kana ka dgiyaq sayang da nini, dka mulang qtaan nini hmut bling kana do, naqih bi qtaan ha. Buya ni o, aji nuwa gisu pkla sa ka huya sa ka ngahan pnaah quri huhus hini sayang uri o. Pusu balay o, huya ta ksa aji ta mlungut kana ka mksa miyah dgiyaq uri ha. Sayang o, ga ta dhuq hini ka sayang o, nika cibaraw bi hini ga ta dhuq hini da, yasa haru ku dai kida ni ne. Haru ku dai kida ni ta mkala ni ne. Patruma kana sika sayang o, lala bi ka mlungut sayang ga. Mlungut sayang o, hmuya ma mlungut ya, ma mlungut ya no, yasa ini hay, anu, ini hari ksa yama ni, ini hay untu. Manu kiya o, manu, huya sun kiya, anu, yasa soxal ita Truku o paah laqi yasa ita ta mksa qciyak mblaq bi ka hay, anu ta, ini hay prungut ka so, anu, paah laqi ni ka sa, ana yaku uri so kiya. Ini, ana ku mapah jidi da sayang o, laqi ku so niqan han sayang do ngatas kiya. Ni, man so sayang jidai sayang ni do o, manu ka anu sapah na, yasa ko jumbi anu ko psraman te ka cimu. Aji do mata yasa supho, 因為他 anu mumal cikeh, mumal cimu sana, yasa wada ka mring ta, wada qhdu ka mring ta sa ini tuku ka rmung cimu ka ska ta hini da. Ha. Ni sayang patah hini sayang o, mhatan yasa lu ni, lu paah brnux ni bitaq haru ku dai kika pusu du soxal ni ne. Ni muda ni, muda haru ku dai. Muda haru ku dai ni, muda adang daha hini, niqan kiya lu hini do, sriyu skadang. Ha, sriyu skadang hini kika lu so, sayang bnlahan ka lu ni da ni, bnlahan ka lu paru ni o, yasa niqan saring ka he manga qhuni paru, anu qhuni so. Ka ini hong sun ta hinuki ni pini hi sun ni o, wada daha brigun so ka anu hini. Koka ta ni ne. Kika niqan lu ni ne, sntama ne, ma niqan utubay ka paah hini, napa sakudu kana utubay ni kana pupuk ni ne, bnbida sakudu, ga mstok sayang ka sakudu uri da. Rmngaw bale ka boya hini sayang uri ha ni, ana ima kiya o, paah ta truma ni ni bitaq huhus hini sayang uri o, ungat ka ppaan, asi ta mksa nanak ha, ni suhan hay o, niqan ka sakudu ha, mapa kana nqaya nami ga, yasa da smriq paru Gbihur dminaw, ni sayang do o, niqan ka pdayaw quri so, mapa kana nqaya seejiq uri o, kay so yami skadang hini sayang o, yami nanak ka mapa nqaya nami ha. Paah hini malu hay kni, panu nami utubay ni pupuk ta muda hini bitaq sapah na, yasa paah hini ni bitaq skadang o, atuma rokori sngari ni na. Ana ko ini ksa kida hini ya. Wana paah truma ni nikori sngari ni pdasang kori ni ida asi, dka ta kana ga, ya ta sing ksa kana kiya. Ni lu nai soxal ka yami skadang o, nasi paru ka yayung hi siida, nasi paru ka yayung ha, ini ni, ini naqih ka raraw uri o, ida ne muda hini, ida ne muda haru ka mawi, nasi ungat ka bgihur siida ni, malu daan ja tuma ida ne muda paah skadang ni ka tbuyan uri ha, ya ka daun ta mita bukuy kida, ngama ku ni, ga huya ska lu ha, mo daun ta mita ka lu na yami, quri mskadang ha. Lokih ni o, laman hay musa ming kingal saw djiyun hukut hay ha, kika jiyan rudan sugan ksun, nini snugun bukuy hay kana ka mswayi hini sayang da nini, gisu prajing ming ndaan rudan dha sugan uri, nniqan rudan dha sugan uri, mksa siida do, asi do mhlay, ga inu ka santen samat dgiyaq quri ptasan qras rudan dha, nini ga inu ka suyang ba saniq quri so, malu bi dgiyaq ksun. Uxay sa niqan hukut suxal, sa niqan bale bayo. Aw, to, nco. Kiya. Nini. Niqan malu jiyan ne? Malu bale yo, nado kuda. Co. Malu co. Pani sade yo. Yaku Lowhas Tailung. Ta skadang sayang. Pssli hini do niqan ka tumuk ka Tarulung. Hmjiyal kingal ka kmari ka baki Muilang Umin o. Hmjiyal kingal kadang sa kadang, ya kadang manu ho ini ka kadang ka hinda. Sdui ba ha, dui ni. Ha. Inu kida? Hini. Manu ka inu ka hini da? Jinja, kika jinja Nihong ni. Ni o slak. Slak. Slak sini ni, niqan rudan nami. Gaga o ngungu. Truma. Saw ngungu. wada mstrung ka ni ngungu nyaha. Qdurux mnarux Wata Rulung. Inu ka saan tama mu saan tmsamat da? Ni, Blayaw ni. Han, Blayaw ksun. Ya, musa ni, ida hiya kana kami mkraw ni do ni. Musa kana gani. Kaya hagmutu samat tama se. Han, han. Mnswayi samat tama se. Aha, mnswayi. Ga o cini iyan na ni. Kari Truku sapah utux sun na ni. Gaga o ququq klaysan na ni, klaysan. Ququq klaysan sun bbaraw balay dgiyaq klaysan ya. Ni gaga o dgiyaq lmdax. Gaya ni. Dgiyaq lmdax 50 quri, no, 50 quri. 這座山啊，吼，它讓人家覺得說，你如果想要爬百岳就鍛鍊身體的話，這座山有，它就是你牛欄頭那邊整個的是叫龍， 紀念腳印。 龍背，我們叫龍背，恐龍背。 恐龍背，整個爬起來的時候啊，吼，然後呢，腳身體都很好，然後呢，還有一個太魯閣國家公園在下面，再上來的時候，感覺看下去的視野，哈，是很美很美，所有的地方都比不上的。啊，這個三個山太有名了，對不對？ 對。 啊，那個清水大山可以看到那個好像出海口那海邊那邊，如果你上去的展望是大太平洋，是不是？就是太平洋整個嘛。然後呢，那個笠霧山啊，吼，可以看到日出，對不對？ 你上次帶我們去的啊。 對。 那爬到裡面有沒有？ 笠霧山是小百岳之一。 對啊，而且它好多那個什麼那個水晶蘭。 水晶蘭。 羊奶頭。 Skdang hini o, lala balay ka niqan bi ngahan dgiyaq uri ha, saan dha balay ki ga. Ni lala balay ka saan qmita saw sriyu hidaw uri o, musa qmita alang rudan ka dha mswayi hini sayang o, ida niqan ka msdhug kari rudan uri ha. Yasa rudan hini o ini dhuq miyah mksa alang skadang ga. Miming Nato, 赤坎採訪報導。